Як вже після весілля кончається, ой, як нам люди вред роблять, такую велику шкоду. От побачите, якую вони нам шкоду зроблять. Да йо вже же по весіллю, да йо вже же по весіллю, поїдемо по засіллю. Стукаючи, грукаючи, стукаючи, грукаючи, де весілля шукаючи. Ми жидаки не поїдемо, ей, ми жидаки не поїдемо, шкодоньки не зробивши. Шкодоньки не зробивши, ей, шкодоньки не зробивши, горішка не попивши. Дай голови воловику, ей, дай голови воловику, дай за нашу коханику. Дай голови другою, ей, дай голови другою, дай за нашу молодою. Батухи були завжди веселі. Ну, а ви, пани, дай Боже, завжди були здорові. Дай Боже, зароди на друге є літо, ой, велике є жито, зароди, Боже, пшеницю на всякою пашницю. Ні много, ні мало, коби клуню не влизало, а наверх пану треба завершити да свою панєнку подушити. І дручину для мене. Ну, я же тебе розбираю, ти ж у нас і настоялися, ей, ти ж у нас і настоялися, ти ж у нас і красувалися. Були в нас і у неділю, ей, були в нас і у неділю, були в нас і по Беларуси ансамбль «Чабатуха». Чабатухи, извините. Этот ансамбль образовался, начался с 55 года. Ну, всегда я найстаріша. З 50-го году я работаю. От поїздила я зими за тим ансамблем і потоптала свої черевички. Потоптала я черевички, на вулицях вибігаючи. Приглядила я черевички, миленького виглядають. Гей! Соловейко на березі, гей, соловейко на березі, а мой милий горози. Ви з його зв'язали з а тепер буде, а може якраз і явиться, а не явиться, будемо віночка плести. О, я жито дожала, ей, о, я жито дожала, дай віночок ти не дала. Верно з поля годиться, ей, вино з поля годиться, дай до пана проситься. Тоді пану дожи віночки, ей, тоді пану дожи ночки, а нам дає дари гілочки. Ну, то жали ми жито, а після, як жито в нас дожмуть, вже приходить осінь, а осінню вже весілля робить. Коли хто сина женить, хто дочку отдає, от покажем маленький весільний обряд. Брат